Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimizle beraberlikte, soñra daa bir saat, soñra daa bir saat, soñra daa ve toplam dört saat bugün canlı yayında biz yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimizle beraberlikte soñki aktual meseleler etrafında laf etecekmiz ve elimizden kelgence yüz bergen, olıp keçken adiselerniñ analizlerini kerçekleştirmege tırışacaqmız. Şübesiz ki, bularnıñ episi Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı ile alâqalı, sayğılı arqadaşlar. İşte, olıp bitken em halqara meydanlarda Ukraina ile alâqalı haberler, em de, şübesiz ki, işğal etilgen yarımadada olıp keçken adiseler. Yani bular etrafında bir çoq meselelerni muzakere etmege planlaştırdıq. Bugün bizim yayınımız çerçevesinde em Milliy Meclis azalarımıznen laf etecekmiz, olar, işte, bizlerge yapqan faaliyetleri aqqında ayrıca tarif etecekler, işte, ayrıca bir çoq diger bizim milletimizni, halqımıznı alâqalandırğan sualler etrafında, işte, muzakere etmege planlaştırdıq. Soñradan, işte, yayınımızğa canlı musafirler de kelecek. Bilesiñiz, bir qaç vaqıt evelsi mında Ukrainağa böyle bir Türkiyeden kelgen ve Romaniyadan kelgen dernek temsilcilerimizniñ eyeti ziyaret kerçekleştirdi. Ve, işte, biz bu meseleni da laf etmege aynı zamanda devam etemiz. Misal olaraq, bugün bizim yayınımızda canlı şekilde bu studiyada bir musafir olacaq. Şimdi ismini aytmayım, amma Derneklerden bir musafir, Türkiyeden kelgen bir musafir, qırımtatarı, Türkiyeniñ bir şeerlerinde dernek yolbaşçılığını yapqan bir kişi ve onen beraberlikte biz farqlı-farqlı meseleler etrafında laf etecekmiz, derneklerniñ faaliyeti etrafında laf etecekmiz ve şahsiy, işte, özüniñ ikâyesini tarif etecek. Aynı zamanda bugün bizim yayınımızda daa bir, işte, iş adamı, bir tesisçi ve aktivist, yani böyle cemaat erbabı yayınımızğa qoşulacaq. Bu insan Türkiye vatandaşı, özü de türk zaten, amma uzun yıllardan berli, yani 20 yıldan berli tahminen, işte Mariupolde yaşay edi ve Mariupolde yekâne böyle dülber bir camini özü qurğan edi, farqlı yerlerden işte iqtisadiy yardım, işte finansmal tapıp ve ilâhre, ve rus işğalcileri şeerni işğal etkeninden soñra, demek, andan ketmek mecburiyetinde qaldı ve öz vaqtında Mariupol etrafında ciddiy böyle çatışmalar olğanı vaqıt, demek, yerli sakinlerge destek bere edi, olarnıñ tahliyesi meseleleri ile oğraştı. Zaten, yekâne Mariupolde böyle sığınaq olaraq qullanılğan yerler sırasında aynı zamanda bu Cami de oldı. Anda em Türkiye vatandaşları, Mariupolde ders alğan talebeler olsun, universitetler studentleri olsun ve ilâhre, yerli sakinler bu camide saqlana ediler rus işğalcilerinden, amma buna baqmayıp, rus işğalci quvetçileri anda saldırı kerçekleştirdiler ve Mariupol camisi de ciddiy bir şekilde zarar kördi. Yani, demek istegenim, bu meseleler etrafında da laf etecekmiz yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiz ile. Amma bugün, misal olaraq, bu yayınnı men şu habernen başlamağa isteyim, bugün Ukraina RNBO dep aytamız biz, Ukraina Telükesizlik ve mudafaa hızmetleri Milliy şurasınıñ yolbaşçılığı degenine köre, bu yıl ve bu qış asılda İşte, sıcaq sezon, qış sezonı başlağanından soñra ve otopitelnıy sezon, yani böyle ısıtma sezonı başlağanından soñra rus işğalcileri ciddiy bir şekilde Ukrainanıñ energetik infrastrukturasına saldırılar yapacağını bildirdi ve ruslarnıñ buna azırlıq köstergenini qayd etti Ukraina Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurası bugün. Dostlar, bu asıl da ağır bir mesele, çünki bilesiñiz, büyük cenk başlağanından soñra, o fevral ayında, şubat ayında başlağan edi, ve ruslar işte böyle energetik altyapığa ücüm etmege artıq bu yılnıñ, 2022 yılnıñ soñunda başladılar. 2023 yılnıñ bütün qışını çoq zor bir şekilde keçirdik. Soñra işte yaz da zor oldı. Soñra 2023niñ qışı ve 2024niñ de qışı çoq zor oldı. Rusiye mahsus, bu sadece yani terror bir devleti, mahsus işte insanlarğa ayatnı daa da zorlaştırmaq, İnsanlarnı ışıqsız, suvsız, sıcaqsız bıraqmaq içün Ukrainanıñ energetik altyapısına, energetik infrastrukturasına ciddiy saldırılar kerçekleştirmege başladı ve Ukraina halqını böyle yaşamlarını, ömürlerini zorlaştırdı. Hani bu sebepten bazı işte vilâyetlerden, yerlerden insanlar devlet içerisinde icret etmege mecbur qaldılar, bazıları ise tamamı ile memleketni terk etmek mecburiyetinde qaldılar. Savaşnıñ yanı sıra, zaten cenk sebebinden bir çoq insanlar ülkeni terk etti, milyonlarca insanlar ülkeni terk etmek mecburiyetinde qaldı. Aynı zamanda ruslarnıñ bu kibi terroristik, terror faaliyetleri sebebinden de, işte balaları olğan insanlar, çünki sonuçta elektriksiz, ışıqsız, künde sadece eki defa dört saatlik bergen elektrik şartlarında bu, işte, küçük balalarnen insanlar yahşı yaşap olamaylar. Bu sebepten qadınlar ve küçük balalarınen memleketni terk etmek mecburiyetinde qalalar ve qalğanlar, ketmege imkânı olmağanlar da zor vaqıtlar keçire edi, keçirmege de devam ete. Yahşı, sen birinci, ekinci qatta yaşasañ, neyse, yani eñ azından bir yayan çıqa bilesiñ, amma mında büyük qatlı binalar bar, insanlar, işte, yaşlı insanlar, atta On beşinci, bilmeyim, yigirminci qatqa, men misal olaraq on beşinci qatta yaşayım ve, yani künde in çıq, in çıq, sonuçta insan da zorlana biraz, sport yapasıñ aynı zamanda, amma biz daa genciz, yahşı, amma genç olmağanlar, yaşlılar, bilmeyim, orta yaşlılar, ayağı ağırğanlar, revmatizması olğan ve ilâhre, ilâhre, ilâhre insanlar Çoq zorlana edi. Yani mında ruslarnıñ mantığını da añlamaq mümkün degil. Sonuçta zarar körgen adiy insanlar, sade vatandaşlar. Mında arbiy ceetten iç bir bu insanlar cenkke qoşulmağan, qadınlar, balalar, yaşlılar, qartlar ve ilâhre. Sırf işte insanlarğa zorluqqa soqmaq içün. Belki de ruslar şöyle mantıqnen bunı yapadırlar, işte biz bu insanlarnı zorğa işte böyle soqayıq, olar soqaqlarğa çıqsın, deseler ki, biz artıq dayanamaymız ışıqsız yaşamağa, biz artıq istemeymiz işte ısısız böyle sıcaqsız yaşamağa, keliñiz ruslarnen añlaşayıq. Eger ki böyle mantıqnen rus işğalcileri areket etken olsa, demek ki, işte mında bazı aptallıqlar mevcut o qafalarında, çünki bu insanlarnı böyle çıqıp da Aksine, ruslarğa daa çoq nefretniñ olmasına teşviq ete, soqaqlarğa çıqıp da devletini keliñiz muzakereler keçireyik demege teşviq etmey, asla, iç bir şekilde. Aksine, açuvlarnı kötere, aksine, nefretlerni kötere ve insanlar da bu yıl artıq böyle, işte, zor qış olacağına azırlıqlar yapalar, işte, generatorlar satın alalar, farqlı yerlerden farqlı, demek, işte, çarelerni tapalar. Bu qış zor olacağına insanlar azırlana. Zaten ruslarnıñ da iç bir şekilde sade vatandaşlarnı, Ukraina vatandaşlarını acımaycağı da malüm. O sebepten insanlar, demek, bizler de bu qışnı ağır şaraitlerde keçirecegimizni añlaymız. Amma iç bir vaqıt, işte, milliy areket iç bir vaqıt istiqlâl içün mücadele qolay olmağandır. Bu sadece Ukraina ile ya da qırımtatarlar ile alâqalı olğan bir şey degil. Er yerni, er memleketni, er ülkeni alacaq olsañız, Qara deñiz qarşısında qomşu ülkemiz, misal, Türkiyeni alacaq olsañız, iç bir memleketke istiqlâl, kerçek bağımsızlıq qolay bir şekilde berilmegen edi. Bir çoq insanlar, umum milletler, umum, işte, halqlar bunıñ içün qurban berdiler, özlerini qurban ettiler, evlâtlarını qurban ettiler. Bugün de bugün Ukrainanıñ şarqiy ve cenübiy vilâyetlerinde Ukrainanıñ eñ sadıq evlâtları, qırımtatarlarnıñ sadıq evlâtları özleriniñ canı ile bu qurbanlarnı bereler, özleriniñ qanları ile, özleriniñ terleri ile bu qurbanlarnı bereler, sırf bizler, işte, mında bulunğanlar, Kiyevde bulunğanlar, başqa vilâyetlerde bulunğanlar, atta. Qırımda olsun, bizler ve bizim nevbetteki nesillerimiz istiqlâl ve bağımsız bir devlette yaşasınlar ve daa da fazla imtianlarnen qarşılaşmasınlar. Men, misal olaraq, şunı bilem, eger ki bugün biz, bizim nesil bu zulümni, bu tecavuzcı devletni toqtatmasa, yarın bu zulümni, bu tecavuznı bizim balalarımız, belki de menim torunlarım toqtatmaq mecburiyetinde qalacaqtır ve olar artıq bu imtianlarnen qarşı-qarşıya qalacaqlar. Men ölip ketecem, digerler, bugün olğanlar episi ölip ketecek, amma bizim torunlarımızğa, bizim balalarımızğa bu imtianlar qalacaq. Men istemeyim menim torunlarım, menim balalarım cenk şaraitlerinde büyüsün, cenk şaraitlerinde yaşasın ve zarar körsin. Yoq, eger bunıñ olmamasını istesek, bugün artıq mücadele etip, bugün bitirmelimiz bu şeylerni ve bugün istiqlâlimizni ve bağımsızlığımıznı qorçalamamız kerek olğanını tüşünem. Sayğılı arqadaşlar, işte, biz yayınımıznı devam eter ekende musafirimizni taqdim etmege memnünim. Milliy Meclis azamız ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender ağa Bariyev bizle canlı bağda şimdi. Onen laf etmege istegenimiz bir çoq sualler bar asılında. Özü, işte, keçken vaqıtları, aftaları Nyü-Yorkqa böyle bir ziyarette bulundı ve anda farqlı çıqışuvları da oldı. Keliñiz, onı selâmlayıq ve bu aqta ve diger meseleler aqta laf eteyik. Eskender ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Alo? Men, ne yazıq ki, şimdi sizni eşitmeyim, amma... Tamam, tamam. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Selâm aleyküm. Şimdi eşitem. Nasılsıñız, Eskender ağa? Allağa şükür, işlerimiz çoq, onıñ içün tırışamız, çalışamız. Mına, insan aqları aqqında, Qırımda nasıl tintüvlar yapalar, nasıl repressiyalar yapalar. Ve ekinciden, şimdi azırlanamız, qısmet olsa, yigirmi üçünci, yigirmi dördünci oktâbrde bu parlament seviyesi Krım platforması olacaq ve biz anda, qısmet olsa, bir side-event alıp baracamız, bu sürgün, qırımtatar sürgüni, soyqırım tanınmaq içün biz böyle meseleni da yüksek seviyege köterecemiz, çünki biz isteymiz, bütün parlamentler, çeşit türlü memleketlerniñ parlamentleri bu sürgüni soyqırım kibi tanılmaq içün. Şimdi, zaten, siziñ de faaliyetleriñiz yardımı ile Baltıq ülkeleriniñ Latviya ve Letoniya qabul etti. Bilgenimizge köre, Poloniya, Kanada ve Ukraina da, elbette ki, birinciden soyqırım olaraq qabul etti qırımtatar sürgünligini. Şimdi, fikiriñizce, Çehiya deyler, Estoniya deyler, tünevin, misal, Nariman Ağacelâl Estoniyada qabul etilmesi ihtimalı yüksek olğanını aytıp keçti. Bu aqiqatmı? Yani Baltıq ülkeleri tamamnen qabul etecekmi bizim sürgünligimizni soyqırım olaraq? Alo, baqıñız, bu sürgünni, soyqırım tanılmaq içün çeşit türlü memleket parlament, memleketlerniñ parlamentlarınen bu da çoq çalışmaya kerek, çünki biz Bu vaqıt, bu zaman devamında er zaman em mektüplerni yazamız olarğa, em körüşüvler yapamız, em büyükelçilernen körüşüv yapamız, em, meselâ, şimdi İrlandada, İrlanda taraftan da çalışamız, bizim Ukraina büyükelçilernen çalışamız ve bu Verhovnaya Rada içinde A bu böyle dostluq gruppalar bar. Meselâ, Poloniya, Ukraina dostluq deputatlarnıñ dostluq gruppası bar. Meselâ, İrlanda ve Ukraina deputat gruppalarınıñ dostluq bar. Onıñ içün ve Qırım platforması bu parlament seviyesinde anda da iştirak etecekler. Parlamentlar, millet vekiller. Aman, ebet, meselâ, no, biz em Romaniyanen çalışqan edik, aman şimdi oktâbr ayında Romaniyada saylav olacaqlar, belkim deñişecekler, belkim deñişmeycekler. Onıñ içün, eger çoq, çoq deputatlarnıñ, millet vekilleri deñişseler, kene çalışmaya kerek olacaq. Ya da mına Litvaniyada em olar qarar etti, qarar qabul ettiler, aman olarda şimdi saylavlar olacaq bu oktâbr ayında. Onıñ içün biz bu sistematik çalışmaq kerek, eger sistematik olsa ve soñra fayda olacaq. İ siziñ suallerge cevap bergen içün, bergenine, ebet, bu Estoniyanıñ, Estoniyanıñ parlament millet vekillerinen biz körüşüv ettik, bu olarnıñ komissiya, insan aqları komissiya ve halqara işler boyunca komissiyanıñ qonuştıq. Olar, nu, bizge söz berdiler, men aytsam, o da yerinde bar, olar tırışacaqlar yaqın zamanlarda bu soy sürgünni, soykırım tanılmaq içün qararı qabul etmege. Belkim olacaq. Em Çehiyanen çalışamız, aman da baqarıq, er kesnen körüşemiz, olar aytalar, Qısmet olsa yapacamız. Aman, meselâ, ebet, Avstriyanen çalışmaya fayda yoq. Ne sebepten? Çünki biz onnen qonuşqanda olar söylediler, biz asıl bütün soykırımlılarnı aqqında bu qararnı qabul etmeycemiz. Olsun Golodomor, olsun tam deportat, sürgün ya da başqa. Onıñ içün anda olarnen şınçıq çalışmağa fayda yoq. Aman Almaniyanen çalışmaq mümkün. Meselâ, Almaniya Golodomornı soykırım tanıldı. Ya da yaqın zamanlarda Şveytsariya, Şveytsariyanıñ millet vekiller parlamenti Golodomornı tanıldı soykırım kibi. Onıñ içün, men bilesem, biz, biz böyle taktikimiz bar. Birinciden, 40 dane, 40, 45 dane memleketlernen biz yollatamız er zaman böyle mektüplerni, bu birinci. Ekinci, qonuşamız. Üçünci, mına nasıl parlamentler Golodomor tanıldı, Bu parlamentlarnen çalışma mülkün bu sürgün aqqında. Çünki olar da biraz fikiri bar, olarnıñ pozitsiya bar ve olar, men bilesem, em qırımtatarlarnı qorçalanmaq içün böyle böyle qararnı qabul etecekler. Mına ya bizge qardeş olğan ülkeler aqqında ne aytarsıñız? Çünki mantıqen, sanki dersiñ, bu devletler bizge eñ çoq, işte, yaqın olğanlar ve birinciden olar qabul etmesi kerek edi. Misal, Türkiye, misal, Azerbaycan ya da başqa memleketlerden bunı beklemege ve olarnen bu yöñelişte çalışmağa kerek degilmi sizce? No, baqıñız, eger Türkiye aqqında söylesek, olar, olarnen de, no, men Avstriya, Avstriya aqqında söyledim, Türkiyeniñ bu meselege olar biraz çette turalar, çünki olar ermen, ermen, ermenlerniñ bu soykırım demek probleması bar, çünki dünyada böyle parlamentler bar, kim Böyle soykırım, ermenilerniñ soykırım tanıldı. Onıñ içün olar, türkler ve türk millet vekilleri, olar biraz çetke çetke turalar bu mesele aqqında ve bizge de aytalar, biz bu meselege kirişmeyik, çünki eger siziñ aqqında söylesek ya da sizni qol tutsaq, soñ meseleni nasıl çezecek. Azerbaycanlarnen, men belesem, bu, nu, skajım, çalışmaya kerek ve fayda olmaq mümkün, çünki onda Hocalı, Hocalı soykırım aqqında olar da tanılmaq isteyler ve olarnen bu mesele aqqında da çalışmaq kerek, men belesem, Nu, em körüşmek kerek, em, nu, biz, bizde Azerbaycannen bir planlarımız bar, aman, şunçıq men o qadarlıq aytmayım, Alla aman, olarğa da mektüplerni bu ve vesiqalarnen. beraber biz yollattıq ve kene yollatamız. Men belesem, eger biz aktiv iştirak etsek bu Hocalı soyqırım aqqında ve olar, men belesem, bizni de, bizge de qol tutacaqlar ve bizge de yardım etecekler. E, mında böyle eki taraflı menfaatlı ilişkiler, munasebetler olmalı añlağanımızğa köre. Yahşı, ya mına 24, 23, 23, 24 oktâbrde Qırım platformasınıñ böyle parlament seviyesi olacaq dep ayttıñız. Bu yıl Rigada ola añlağanıma köre, Litvaniyanıñ paytahtında. Mına ne planlaştırılğan, Eskender ağa, siziñ. Letoniya, Litvaniya degil, Letoniya. Letoniya, e, Litvanıñ paytahtında. Mına ne planlaştırılğan siziñ malümatlarıñızğa köre, ne olacaq? Siz de event keçireceksiñiz dep ayttıñız Qırımtatar Resurs Merkezi olaraq. Angi mesele etrafında tafsilâtlıca tarif ete bilesiñizmi? Ebet, bu, bu Üçünci parlament seviyesiniñ platforması, Qırım platforması olacaq. Anda em plenarnı, plenarnı oturışuv olacaq ve anda, no, şimdi evel, evelki haberimiz bar, 60 qadar memleketlerniñ temsilcilerni, milletvekilleri olacaq. Belkim, daa, daa ziyade olacaq, çünki daa bir afta bar. Bu birinciden. Ekinciden, ebet, biz tırışamız böyle bir side-event alıp barmağa, çünki bu side-event, bu sürgün, soyqırım tanılmaq içün aqqında biz no, temanı köterecemiz. Ne sebepten? Çünki biz birinciden bu Qırımtatar Resurs Merkezi ve Meclis, Milliy Meclis, Qırımtatar Milliy Meclis, biz beraber ve Verhovnaya Radanen böyle event alıp baramız. Çünki bu sürgüni soyqırım olaraq birinci memleketi bu Letoniya edi, tanıldı. Onıñ içün biz tüşünemiz, eger Letoniyanıñ parlamentiniñ başı, Ukrainanıñ başı, parlamentiniñ başı, olar böyle bir beyanat yapsalar bu Side-eventte, başqa milliy millet vekiller, başqa memleketlerden millet vekillerge, men belesem, o da çoq güzel olacaq, çünki biz söyleymiz, tek bu sürgüni, soyqırım tanılmaq degil, em bu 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 Qırımnıñ işğali ve büyük savaşı başlağan Rusiye Ukrainağa başlandı ve böyle soykırım bu devamlı eteler qırımtatar halqınıñ aqqında ve bütün ukrainlarnıñ aqqında. Onıñ içün biz isteymiz böyle biz bizim vesiqalarımızda biz yazamız, Bu sürgün, bu devamlı, devamlı cinayet. Onıñ içün bu meselege aktiv baqmaya kerek, böyle siyaset tarafında tanılmaq kerek ve eger bütün dünyada öyle olsa, men bilesem, daa böyle soyqırımları, Holokost, Golodomor ve sürgün, bu bütün dünyada tanılacaqlar, çünki bu gumanitar uquqiy taraftan bu büyük dünya probleması. Mına, ümüt etemiz ki, bu defa da semereli olur. Mına, angi ülkeler qoşulacaq? Yani, keçken sene ile qıyaslanğanı vaqıt, keçken sene qayda olğan edi? Çehiyada e, olğan edi, ğaliba. Aynı seviyedemi olacaq ya da, bilmeyim, belki de başqa diger memleketler de artıq qoşulmağa başlaycaq bu Qırım platformasına? Çünki bundan evel, demek, Azerbaycannı körmey edik, belki de bu defa Azerbaycan da qoşulır, ya da başqa, işte, türk memleketleri qoşulır, ya da başqa bundan evel olmağan memleketler, nasıl körüne sizge? Men bıltır Çehiyada iştirak ettim ve ekspert ekspert ekspertlerin Krım platformasından aqqında, ekspertnıy mrja aqqında men sözğa çıqtım. Men tüşünem, yaqın zamanlarda em parlament seviyeside, em ekspert mehanizm seviyesinde bir asıl, asıl Qırım platformasınıñ bir institutsializatsiya yapmaq kerek. Çünki, menim fikirimce, nu, birinciden, tek böyle sammitler, böyle körüşüvler, bu çoq güzel. Ebet, çoq memleketler özüñ pozitsiyalarını köstereler, olar Ukraina, Ukrainanıñ qol tutalar, amma Qırım azatlıq yapqan soñra daa reintegratsiya başlanacaq. Soñ bu reintegratsiya daa devamlı olacaq, çünki çoq vaqıt kerek olacaq. Em bu ekonomik kötermek içün çoq yardım yardım kerek olacaq, bu finans taraftan, para taraftan. Onıñ içün eger bu sistematik olsa, institutsializatsiya olsa, soñra bu sistematik Em bu politikler ya da siyasetler olacaq. Men, men aytam, bu aktlar olacaq, nasıl çalışmağa, nasıl yardım etmege, nasıl bu analitik reportlarnı yapmaq içün mümkün olacaq. Onıñ içün Bağışlañız. Onıñ içün biz bu taraftan da, meselâ, biz tek oturmaymız yerinde, em tek böyle sammitlerge varıp olamaymız. Meselâ, biz azırladıq ve ekspertnıy mreja tarafından biz çıqtıq, birinciden, bir reglament olmaq kerek. Biz azırladıq ve kösterdik. Meselâ, bizde bir politik, antidiskriminatsion politikası olmaq kerek. Biz azırladıq ve kösterdik. Meselâ, mehanizm, politika, bu ekspert, ekspert, çeşit ekspertlerni davet etmek içün bir politika olmaq kerek. Biz azırladıq, kösterdik. Ya da Retsenziya, bu analitik işlerniñ retsenziya olmaq kerek. Biz azırladıq, kösterdik. Eskender ağa, böyle yapayıq, siz belki suv alırsıñız, men sizge bu imkânnı bereyim, ğaliba, biraz böyle qıcıqlıq oldı boğazıñızda, siz bize lâzimsiñiz, Alla sağlığıñızı bersin. Şimdi bir qaç daqqadan sizni bağlayıq, mence, böyle daa faydalı olur em siziñ içün, em bizim içün, em de sizge qolay olur, seyircilerimizge de daa diñlemege de imkân olur. Er alda, deme, oldumı, yahşımısıñız şimdi, Eskender ağa? Alo. Alo. Şimdi Allağa şükür, men yahşısız? mında. A, çoq şükürler olsun. Men, men biraz, men biraz Allah sağlığınızı bersin. su içtim. E, Allah Allah razı sağlığınızı olsun. bersin. Siz bizge kereksiñiz, Eskender ağa, eñ azından Qırım işğalden qurtarılmağance. E, platforma Sağ dep, e, platforma dep ayta edik, işte insan aqları ile bağlı böyle araştırmalar zaten Qırımtatar Resurs Merkezi daima yapa ve menim añlağanıma köre, bu kibi tedbirlerde em ekspertnıy mreja dep aytqanımız bu ağ da işte özüniñ farqlı işte insan aqları ile bağlı çalışmalarını ve ilâhre taqdim ete bile. Siz ne soraycaq edim? Ya mına faydası bulardan nedir? Misal, parlament seviyesinde Qırım platforması ne işke yaray? Şimdi okey, ötkerildi, keçirildi, bu bir de bir şekilde Qırımnıñ işğalden qurtarıluvını ya da reintegratsiyasını yaqınlaştıramı? Nasıl yaqınlaştıra? Nu, baqıñız, bu sammitlerden nasıl faydalı ola? Nu, birinciden, bu memleketlerin kim bu platformanı qol tuttı, olar keleler, olar iştirak eteler ve Rusiyağa köstereler, mına biz Ukrainanen beraber olamız. Krım. azat etmek içün biz tırışamız ve biz qol tutamız. Bu birinciden, bu siyaset mesele. Praktik taraftan, ebet, em siyaset, em praktik taraftan bu parlamentlar, no, biz şimdi isteymiz, em silâ isteymiz, em yardım isteymiz, em gumanitar yardım isteymiz. Onıñ içün bu qararı bu memleketlerniñ parlamentları olar qarar qararğa keleler, qararnı qabul eteler. Eger olar böyle qabul etseler ve bu memleketler bu yardım Ukrainağa yapa ve yapacaq. Amma Amma ne sebepten men aytam bu institutsializatsiya, çünki, meselâ, bütün halqara teşkilâtlarda böyle institutsializatsiya bar. Meselâ, Çernomorskaya, Çernomorskaya ekonomiçeskoye sotrudniçestvo böyle forum bar, olarda Parlamentskaya assambleya bar. Ya da Rada Yevropı, Avropa Birligi, olarda Parlamentskaya Parlamentskaya assambleya bar. Bu Parlamentskaya assambleya olar sistematik böyle parlamentlarnıñ arasında bir bir planları bar, strateji bar, taktikaları bar. Ve men belesem, bu Krım platformasınıñ parlament parlament seviyeside Milliy Meclis bu qırımtatar parlament kibi olaraq ya da temsilci organ olaraq o da olarnen bir bir seviyeside olmaq kerek. Aman bu taraftan da daa çalışmaq kerek. Dünyada böyle praktik bar, Euronest meselâ. Anda da em parlamentlar bar, em Başqa, no, men aytayım, men memleketniñ olmağan halqlarnıñ temsiliy organları iştirak eteler. Onıñ içün, men belesem, Krım platformasında bu Milliy Meclis böyle seviyede Bu o parlament kibi olmaq kerek, temsiliy organ olmaq kibi olmaq kerek. Onıñ içün men bilesem, bu mesele de kötermek kerek ve aytmaq kerek. Bu subyekt meselesi. A, qırımtatarlarnıñ subyektligi meselesi farqlı bu, işte, platformalarda. Ya bunıñ olması içün ne yapmaq kerek? Zaten şimdi qırımtatarlar çoq iştirak ete, em Qırım platformasınıñ prezident seviyesinde, em parlament seviyesinde. Yani, misal, böyle temsilcilik açılsa, bu faaliyetimizniñ daa semereli olacağı manasına mı kele? Yani, angi bir imkânlarnı qullana bilecekmiz? No, bilesiz ki, biz aytamız, sammitte iştirak eteler, ebet, çoq güzel, olar davet eteler, biz iştirak etemiz. Olar bugün davet ettiler, yarın etmeycekler, soñ nasıl biz anda iştirak etecemiz? Onıñ içün, eger bu sistematik taraftan ve böyle normativ aktlarnıñ bu olsa, içinde olsa, Anda, çünki bugün bir Ukrainada bir prezident, yarın başqa prezident olmaq mülkün, ya da başqa parlamentları, millet vekilleri olmaya mülkün. Ve nasıl men er zaman aytam, ebet, siyaset taraftan, ebet, mülkün qonuşmağa, amman Bu yuridik taraftan, bu normativ uquqiy taraftan bu mesele çezmek kerek. Eger bu biz bu meseleni çezsek, ebet, bizim temsiliy organımız daa yüksek seviyege olacaq, halqara seviyesinde. Ümüt etemiz ki, öyle de olur. Aynı zamanda, bilesiz, laf etmege istegenim meseleler sırasında da şu bar, siz keçenleri Nyü-Yorkqa barıp kelgen ediñiz, işte Amerikağa da barıp keldiñiz, anda da farqlı çıqışuvlarda bulundıñız. İşte bular aqqında da sizden soramağa istegen edim. Ne aqta, qayda, ne laf etildi, kimnen körüşildi, angi meseleler köterildi, bizlerge tafsilâtlarnı añlata bilesiñizmi, lütfen? No, Biz aprel ayında iştirak ettik Vaşingtonda birinci global forum, bu tamır halqlarnıñ mirostroiteli, Barış qurucılar. Barış qurucılar. Barış qurucılar. Barış qurucılar aqqında. Bu pek müim mesele, i biz böyle sammit teşkiliy taraftan, teşkiliy teşkiliy komitette iştirak ettik ve böyle bir birinci sammit alıp bardıq. Soñra biz aprel ayında bu milletlerniñ, Birleşken Milletlerde böyle bir departament var, vot, bu barışlıq, barışlıq nasıl aytın? Barış qurucılar, Da, barış qurucılarnıñ böyle departament var. Biz olarnen de körüştik. Biz deymiz, yaqın zamanlarda bütün dünyada dekada ya da on yıllıq böyle tamır halqlarnıñ barışçılarını olmaq kerek. Böyle qarar olmaq kerek General Assambleyasında. Ve Biz 79-ncı General General Assambleyanıñ sessiyasın evelden biz böyle bir brifing yaptıq Nyu-Yorkta, anda iştirak ettiler teşkilâtçılarnıñ, teşkiliy komitetlerniñ azaları Ve bu devletlerniñ missiyalarınıñ, o millet, Birleşken Milletlerniñ iştirak etkenlerniñ missiyalarını temsilcilerini da oldı. Biz da köterdik mesele, böyle bir dekada yapmaq kerek, nu, meselâ, tamır halqlarnıñ til aqqında şimdi dekada keçe. Bu dekada General Assambleyanıñ qararı oldı. Soñra olar rekomendatsiya bereler bütün bütün memleketlerge. Ve, meselâ, biz köremiz, şimdi Ukrainada em strateji til aqqında bar, em planları bar, em devlet tırışa bir şey yapmağa, çünki böyle dekada bar. Ne sebepten biz böyle mesele köteremiz? Çünki dünyada çoq savaşları bar. Küçük, büyük ya da biz aytqan edik, 108 böyle küçük, büyük savaşları bar, amma eñ büyük şimdi bu Rusiyanıñ Ukraina savaşı. Aman bu savaşı em tamır halqlarnıñ topraqlarda da kite. Qırımda, meselâ, bizim toprağımızda öyle de savaşı var. Çünki bizim toprağımız işğal şimdi, işğal oldı. Onıñ içün yarın böyle bir No, bütün savaşlarnı bir bir masa içinde oturıp, bu mesele diplomatik taraftan çezeler. Amma tamır halqlarnı anda iştirak etecekler ya da yoq? Men belesem ve biz tırışamız, böyle General Assambleyanıñ böyle rekomendatsiya olmaq kerek, böyle eger savaş tamır halqlarnıñ toprağında olsa, Alo. Bağ üzüldi, ğaliba, Qırımtatar Milliy Meclis azası, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender ağa Bariyev bizle canlı bağda. Onı şimdi yañıdan bağlamağa tırışa. Ya, Eskender ağa, alo. Alo. Da. E, buyurıñız, devam ete bilesiz. E, meni eşitken ediñiz? Bu mesele qonuşqanda, qonuşmaqta tamır halqlarnen, halqlardan temsilcileri da iştirak etmek kerek. Bu müim mesele. Onıñ içün biz şimdi tırışamız, eger Qırım aqqında bir şey olsa, anda qonuşmaqta Milliy Meclis, Qırımtatar Milliy Meclislerniñ temsilcilerini olmaq kerek, Milliy Meclis temsilcileri. A Ve kimden olar başqa olmaq kerek? yerlerde Anda öyle. bulunğan, bağışlañ sözüñizni böldim, anda bulunğan semetdeşlerimizmi böyle initsiativanen çıqmağa kerek ya da Milliy Meclis olarnı teklif ete bile? Çünki er alda Amerikada, işte New Yorkta, bilmeyim, yaşağan bizim semetdeşlerimiz bardır, işte bizim gençlerimiz de belki ola bile. Zaten anda temsilciligimiz bar, Ayla hanım Bakalı bar ve ilâhre. Yani bularnımı aytasıñız ya da yañı-yañı insanlarnmı yollanılması kerek anda? Yoq, biraz bu men başqa mesele aqqında. Ebet, em Amerikada bizim semetdeşlerimiz bar ve olarnen körüşkende biz söyleymiz, biraz aktiv olmaq kerek, çünki ne qadar bizim diasporamız, bizim semetdeşlerimiz nerede olsa da, Poloniyada ya da Amerikada ya da Türkiyede ne qadar aktiv olsa, o qadar biz kösterecemiz, biz varmız, biz milletmiz, biz halq, bu küreşçi halq olamız. Bu pek müim mesele. Amma men söyleyim biraz başqa mesele aqqında, çünki bu, bu barış, barış. Qurucılar. Qurucılarnı, barış qurucılarnı aqqında, anda em indeytsler iştirak eteler, em başqa tamır halqlar iştirak eteler. Ve biz isteymiz bu asıl dünyada böyle bir praktik olmaq kerek ve bu praktik General Assambleyanıñ qararını qabul etkeninden soñra böyle praktik er vaqıt, er zaman olmaq kerektir. Çünki tamır halqlarnıñ, olarnıñ topraq aqqında, no, men qaç kere çıqış yapqan edim, men söyledim, tamır halqlarnıñ topraq aqqında tamır halqlarnıñsız qarar etmege yasaq. Öyle olmaz, öyle yapmağa kerekmey. Ve kelecek zamanlarda tek tamır halqlar anda iştirak olmaq kerek ve bu qonuşmaqta, bu qararda, qararnı qabul etmek etmek vaqıtında iştirak etmektedir. Ya, mına şunı soracağım, İskender ağa, siziñ, e, siziñ fikiriñizce, bu kibi tamır halqlar toplaşuvlarında qırımtatarlarnıñ tamır halq olaraq iştiragı olsun, sadece bu toplaşuv degil, diger işte halqara meydanlarda ve ilâhre qırımtatarlarnıñ iştirak etmesi, aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilmesiniñ ne qadar müim olğanını añlatması ki, eminim ki, bu aqta da aytqandırsıñız özüñizniñ çıqışıñızda, e, qırımtatar halqınıñ aqlarınıñ tiklenilmesi kerek olğanını, işte, muhtariyet meselesi ve ilâhre. Siziñ fikiriñizce, bu halqara meydanlarda aytılğanlar Ukraina devletiniñ pozitsiyasına ne qadar tesir ete, çünki er alda bizlerimizniñ aqlarımıznı tikleycek devlet OON degil, işte, bilmeyim, New York degil, Amerika degil, Ukraina. Ukraina bu, işte, Anayasasına deñişmelerni kirsetmeli, Ukraina qanunlarını deñiştirmeli ya da yañı qanunlar qabul etmeli. Yani bizim aqlarımıznı tikleycek devlet, onıñ erkânında yaşağanımız devlet, e, Ukraina. Sizce, bular episi Ukrainağa nasıl tesir ete, onıñ pozitsiyasına, bizge binaen pozitsiyasına tesir etemi ve etse, bu nede körüne? No, baqıñız, men başından umumiy mesele, soñ Ukrainağa keçecem. Tamam. Umumiy mesele. Baqıñız, 30 yıl evel asıl tamır halqlarnıñ aqqında çoq, no, çoq memleketler ya da asıl böyle definitsiya da yavaş-yavaş keçken edi, çünki birinci sefer 1949 senesinde başladılar aytmağa tamır halqı, Aman, böyle deklaratsiya, meselâ, deklaratsiya aqqında. Deklaratsiya yapmaq içün başladılar çalışmağa 1995-nci senede. Aman, 2007-nci senede General Assambleya qabul etti. Deklaratsiya meydanğa çıqtı, peydağa çıqtı. Mına, Allağa şükür, çoq memleketler, çoq memleketler başladılar böyle deklaratsiya, bu özün. özün qanunlarğa implementatsiya yapmağa. İ biz köremiz, nasıl yavaş-yavaş yüksek seviyege bu mesele kötere. Biz fayda köremiz. Ebet, çoq vaqıt keçe, aman fayda var. Yavaş-yavaş öyle şey var. Eger bu bu mesele tabiat tarafından, şimdi bir qarar tamır halqsız olmay. Çünki bu em bu büyük ve müim mesele. Endi Ukrainağa keçecem. Baqıñız, Ukraina 1995 senede o yasaq etmedi ve Milliy Meclis iştirak etti bu teşkiliy gruppada, bu deklaratsiya yapma yapılğan gruppağa iştirak etti. Ukraina bütün bütün bu zamanlarda bu deklaratsiyanı qol tutmadı. Amma 2014 senede Ukraina qabul etti bu deklaratsiya. Soñra yavaş-yavaş, siz özüñiz bilesiñiz, Ukraina içinde tamır halqlarınıñ qanunı tek 2021 senede qabul ettiler. Şimdi de bu qanun bar, aman da bu qanun implementatsiya içün daa çoq çalışmağa kerek. Meselâ, 17 bu uquqiy dokumentler, подзаконные акты da yapmaq kerek. Soñra bu çalışacaq, bu qanun. Ya da 10 başqa qanunlarda, 10 qanunlarda da deñiştirmeye kerek, çünki bu tamır halqlarnıñ qanunı bu implementatsiya olmaq içün. Bu taraftan da çalışmaq kerek. Baqıñız, mında bu em mesele, büyük mesele, biz qanun boyunca bu Milliy Meclisniñ legitim bu правовой status vermek içün, uquqiy status vermek içün dokumentler bir yıl evel berdik. Olar qaytarmadılar dokumentler, çünki yuridik taraftan, uquqiy taraftan biz er şey, pek doğru er şey yaptıq. Soñ mına bütün nazirligi bu ne tanıldı, согласование yaptılar, da, погоджение yaptılar. Tasdıqlandı. Ve şimdi tek bir imza qoymaq kerek, çünki bu leyhanıñ, распоряжение ya da qararnıñ leyhası şimdi kabinet ministrde yata, tek bir imza qoymaq kerek, tamam, iş bitti. Aman biz köremiz, bir yıl devamında iş ketmey. Çünki 7 oktâbrde böyle qararnı leyhası kabinet ministrde azır. Aman qol bermeyler, imza qoymaylar. Onıñ içün biz em televizorda, em böyle panel diskussiyalarda böyle mesele qaç kere köterdik. Mektüplerni yazdıq. Yazdıq em kabinet ministrlerge, em ofis prezidentke. Aman fayda yoq. Ya ne Onıñ içün içün sizce? şimdi men Qırımtatar Milliy Meclis azası olaraq şimdi mahkemege berdim. Mahkemege berdim, çünki kabinet ministrov o qanunsız iş yapa. İ men tüşünem, eger olar qanun boyunca iş yapsa, men bu mahkemege bergen Beyanatnı? Beyanatı alacam. Onıñ içün em biz köremiz, nasıl problem çıqalar. Bir taraftan yavaş-yavaş bu pozitiv dinamik bar. Ekinci taraftan biz köremiz, başqa taraftan biz köremiz, er yerde problem çıqalar. Ya ne içün sizce bu sadece bürokratik böyle problemalarmı ya da bizge duşmanlıqmı? Men bilmeyim, şimdiçik aytıp olamayım, amma bir versiyalar bar. Men bilsem, em biraz qorquv bar, ekinci taraftan belkim bu duşmanlıq bar, kim isteyler böyle böyle şeylerni toqtatmaq. No Ukraina taraftan, vot, eger men Ukrainanıñ bu devlet adamı olsam edim, menim fikirimce, böyle temsiliy organı bar. Bu temsiliy organı açıq çalışmaq kerektir. Çünki biz uquqiy, Ukraina, biz isteymiz uquqiy devleti olmaq kerek. Nu, pravovaya derjava, da, biz isteymiz olmaq kerek. Ve pravovaya derjava içinde bu nasıl bu tanılıy, aman uquqiy taraftan resmiy degil organı bar. Bu nasıl şey? Onıñ içün men bilmeyim, neçün öyle olar yapalar. Belkim olar qorqalar, biz soñra başlacağımız aytmağa, mına, biz temsiliy organımız bar, qanun boyunca endi para veriñiz bu organ çalışmaq içün. No, Milliy Meclis bu taraftan bir şey aytmay, çünki biz bilemiz, şimdi çıqtı savaş ve birinciden savaşqa yardım kele. Amma başqa taraftan, no, bu resmiy organ olsa, ne qadar anda para kerek bu resmiy organ daa effektiv çalıştırmaq içün? Bu, bu devletniñ işi olmaq kerek. Devlet daa yardım etmek kerek bu, bu taraftan Ukrainağa qorçalamaq içün ve yardım etmek içün başqa memleketlerden, türk memleketlerden ya da arap memleketlerden, musulman memleketlerden. O da, o da daa yüksek seviyege olacaq. Amma men añlamayım, niçün öyle olar yapalar şimdi. Mına, bilesiz, bilmeyim, sizde böyle is barmı, bunı soraycaq edim. Çünki Qırım daa işğalden qurtarılmadı, tamammı? Daa işte cenk kete, bütün şiddetinen kete, ne vaqıt bitecegini de kimse bilmey, çünki vaziyet ağır, er eki taraftan da, Rusiye tarafından daa beter, elbette, olar saldırğanı içün, işte bizde de mudafaa meselesinde ağır, daa Qırımğa yaqınlaşmadıq, daa, tamam, uramız, amma Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı daa o qadar da yaqın degil, amma artıq şimdi mında Kiyevde, işte, Qırımnı bizden qızğanmağa başlağanlar kibi körünem, sanki, işte, böyle qırımtatarlar kelip, Qırımnı bizim bizden alacaqlar, Qırım, işte, ketecek tatarlarnıñ eline, böyle-böyle kibi İşte, menim böyle islerim bar, bunı körem bazılarınıñ fikirlerinde, sözlerinde, işte, közlerinde. Siz bunı is etesiñizmi? Daa Qırım işğalden qurtarılmadı, amma endi qızğanalar Qırımnı bizden bazı siyasetçiler. Yoq, men bellesem, bu tarafta men problem körmeyim. Ne sebepten? Çünki çeşit türlü fikirler bar, ebet. Ebet, çoq ukrainlar bu qırımtatarlar aqqında ve Qırım aqqında olar çoq bilmeyler ya da bilmegen ediler, çünki olarğa Qırım bu tek böyle raatlanmağa kelmege ve deñizde yuvmağa, tamam. Amma şimdi biz köremiz, yavaş-yavaş güzel dinamika keçe. Çünki biz epimiz siznen beraber, Gülsum hanım, siz bilesiz, o qadar informatsion kampaniyalar yapamız, em em bu cumhur mesele aqqında, muhtariyat muhtar cumhuriyet aqqında, em toponimika aqqında ve ilâhre, ve qırımtatarlarnıñ aqqında böyle narrativlarnı azırlamaq kerek ve böyle narrativlarnı pek böyle doğru köstermek kerek. Meselâ, men qol tutmayım aytqanına böyle krımsko-tatarskaya avtonomiya. A bu nasıl avtonomiya? Biz qaç kere siznen qonuşqan edik. Avtonomiyalar beş, beş, beş avtonomiya mümkün yapmağa. Ya da tam kultura avtonomiya, ya da personifitsirovanная avtonomiya, ya da administrativnaya, ya da başqa. Amma bizlerge, nu, biz doğru aytmaq kerekmiz. Böyle, bu natsionalno-territorialnaya avtonomiya olmaq kerek, ya forma, kak forma samovıznaçeniya korенного крымско-татарского народа і захист прав інших представників. Тобто, biz, bilesiz ki, bu biraz başqa, çünki biz krımsko-tatarskaya avtonomiya aytamız. Ebet, yarın çıqacaqlar, aytacaqlar, Tamam, Krımskaya oblast olsun, a siz alıñız bir Krımskaya avtonomiya, bu kultur avtonomiya olsun. Bu bizge kerek ya da yoq? Men belesem, bu doğru degil. Bizlerge aytmağa kerek, bu kultur avtonomiya, bu natsionalnıy menşinalarğa olmaq mümkün. Çünki olar bir yerde oturğanda em mektep olmaq mümkün, em klub olmaq mümkün, amma tamır halqları bu biraz başqa. Çünki bu topraq ve tamır halq ve olarnıñ identiçnost ve olarnıñ kultur bu bir. İ onçün bu olmaz kultur avtonomiya. Bizlerge olmaq kerek natsionalno-territorialnıy avtonomiya. Yani bizim sadece medeniy aqlar. Kerek, bu tek qırımtatarlarğa degil. Er kesge bu avtonomiya, bu olarnıñ aqları, olarnıñ insan aqları qorçalacaq. Amma natsional-territorialnıy avtonomiya bu bir, bu tek kollektiv uquq, kollektiv aqları tamır halqlarını bu inkişafnı yapmaq içün ve olarnıñ qorçalamaq içün kerek. Yani siz deysiñiz ki, bu milliy territorial avtonomiya çerçivesinde bizim Sadece medeniy degil de, siyasiy aqlarımız, e, politiçeskiye prava, bular. Em siyasiy, em ekonomik, em bu hozyaystvovaniye, da, vot ayta, çünki tamır halqlarda, meselâ, vot, Üç daqqamız bar, Eskender ağa. Ebet, bütün Çernomor regionda ya da Sredizemnomorye toprağı regionda tek qırımtatarlarda çayırlar bar. Var edi tarihte. Çayır bu, bu etnik, etniçeskoye hozyaystvo, da, vot. İ öyle bu mesele neçün var? Çünki biz tamır halq, çünki dünyada er yerde, er yerde böyle şey yoq. Aman bu tiklenmek kerek, çünki bu, bu toprağına faydalı olacaq. Biz isteymiz bu toprağın biraz, ştobı tiklenmek isteymiz, bu toprağın, ştobı protsvetayuşçaya была эта zemlâ. Onıñ içün men tek çayır aqqında söyledim. Daa çoq şey bar, bu bizim Kogda naşı predki nad vsem etim prosto stoletiyami sozdavali. İ onıñ içün bizlerge qaytarmaq kerek bu meselege. Ve Qırım qorçalamaq içün tek tamır halqlar qorçalacaqlar özü toprağlarını. E, şübesiz, öyle. Ümüt etemiz ki, bu qabul etilir. Sadece şimdiki cenk şaraitlerinde, ğaliba, bunıñ imkânı yoqtır. Amma cenk bitken soñramı artıq beklemelimiz bu qararnı? E, bir buçuq, eki daqqamız bar. Ebet, anayasa, biz, Ukraina anayasını biz şınçı tutmaymız. Çünki, ebet, biz şınçıq cenkte, i şınçıq onı tutmağa yasaq. Aman başqa qanunlarnı yapmaq, qabul, qarar qabul etmek kerektir. İ men belesem, o soñra fayda olur. Onıñ içün biz bizim taraftan bir analiz, Ukrainanıñ qanunlarını analiz yaptıq, Qırım aqqında, işğalniñ aqqında, ve biz böyle rekomendatsiyalarnı azırladıq ve biz aytamız, mına Ukrainağa Bu Qırım tutmaq içün işğalden soñ bu milliy territorial avtonomiya bu retsept, bu bu faydalı. Çünki başqa taraftan rusların bu yerinde daa basqı etecekler, yerli taraftan basqı etecekler ve umumiy Ukraina siyasetke basacaqlar. Onıñ içün Ukraina ukrainlarğa tüşünmek kerek. A eger olar tüşünecekler, eger biz doğru narrativlarnı olarğa kösterecekmiz. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Eskender ağa, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki programmalarımızda körüşmek üzre, sağ oluñız. Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender Ğabariyev bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Biz ise yayınımıznı yekünlemeymiz, sadece küçük bir teneffüs, Zaman informatsion programması çerçivesinde bizim Muarrirlerimiz sizlerni selâmlaycaq ve soñki haberlerni añlatacaqlar. Bu haberler esasen Qırımda yüz bergenler ile bağlı. Soñra bizim yayınlarımız devam etecek ve yayınımızğa Milliy Meclis azası, jurnalist Gayana hanım Yüksel qoşulacaq. O sebepten ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Körüşmek üzre.